jéngste Vizepresident. Ech muss och éierlech soen, vun Ufank un war ech guer net fir e Posten, deen huet mech guer net interesséiert. Ech sinn heihinner komm, fir eppes ze bewierken, fir eventuell op enger Lëscht ze si fir d'Chamberwahlen, respektiv fir Europa. An dat huet och fir mech bedeit, wéi ech op eng Lëscht komm si bei de Piraten, dass en déi Leit, déi der jo vill méi jonk sinn wéi ech, ech sinn anscheinend en Doyen am Alter, mee dat spillt awer bei de Pirate keng Roll, war ech frou, dass déi mech voll akzeptéiert hunn an och voll op mech vertraut hunn. Wéi gesot, ech hat ni eng Visioun dovunner, mee ech hoffen dann mat der néideger Energie a mat deem néidege Wëssen, ech dann fir deen, dass 2018 an 2019 fir d'Europawahlen. Mir sinn bei eisen Onverbraucht. Alle Leit soen Iech Merci fir d'Nolauschteren. Test, test, test. Test. Wat war de Problem? Did you try to Okay. Ma da villmools Merci fir däi Riedebäitrag. Wa méi do wieren, da géife mer Programm kommen. Dat wär den Tätegkeet vun de an den Eugen mat sengen Tätegkeeten. Bessere Fundraising maachen, mir preparéieren an Zukunft mat do sinn. Wéi kënne mer fërderen, datt Leit alles probéieren ze maachen? Dat heescht, et war ganz vill strukturell Aarbecht, e puer grouss Dossieren, déi opgestoen hunn, dat ass nach un Iwwersetzungen an un Representatioun vun engem Event an aneren Kolleegen dofir suergen. Den nächste Wahlen ofgeschloss a vum President. Vill Leit etabléiert. Natierlech och am Hibléck op Texter ze schreiwen. Jo, dat ass sou zimmlech. Voilà, ech hat dann d'Éier an deenen vergaangenen 12 Méint hei zesummen ze an eng kleng Iwwersiicht iwwer mäin Aktivitéitsrapport. Komplette fanne mer natierlech an eisem Wiki, sou wéi vun deenen anere Leit och. Mee fir Iech eng kleng Iwwersiicht ze ginn, jo, wéi de Sven schonn eis ëm d'Wanterpartei gekëmmert hunn, zu nächsten Méint. Quasi fäerdeg. Zoustänneg bei Blummen publizéiert ginn. Pirates Cookbook, sou eng kleng Fro Voilà, wéi gesot, mäin Aktivitéitsrapport fannt der am Wiki. Wann der nach Froen hutt, kënnt der mer se och stellen. Merci. Jo, moien. Jo, mäin Tätegkeetsgebitt ass Tresorier. Jo, e bëssen opgelëscht hunn, wéi déi esou am Alldag vum Betrib hei e bëssen esou kommen. Mir haten dëst Joer eng Ännerung, an zwar mat der Finanzéierung vun eise Bezierker, wat sech elo eppes bësse wäert changéieren. Dat heescht, d'Bezierker gi méi autonom a kréien hiren eegene Budget iwwer den National. Jo. Ah jo, e grousse Punkt nach, d'Ausschaffe vum Joresbilan fir d'Cour des Comptes, ganz wichteg, wou mer sech och nach ëmmer beschäftegt, dat dauert nach e bëssen. An des Weideren, jo, ech probéieren e bëssen, ech si mam Projet Connectix amgaang, hunn ech iwwer d'Joren e bësse gemaach, ech sinn, Eis Büroen hunn ech bësse probéiert an der Rei ze halen. Ech hunn politesch hunn ech bëssen e puer Engagementer nach bei der Studentevertriedung UNEL an sinn do als Représentant vun der Kommissioun vun där laangen, vun deem laangen Numm do fir d'CDS-Bestëmmungen an jo an e bëssen dann Bezierksaarbecht am Norden nach. Dat war jo. Wann iergend eng Fro huet, also ech ginn elo net ganz speziell dorop an, also dat ass elo. Hoppla, do piipst mer eppes. Merci Ben. Wat een do vläicht nach soe sollt, de Bilan fir déi lescht 12 Méint, déi sinn am Wiki ze fannen. Do hu mer och zwee Keessebréifer, déi dat kontrolléiert hunn. Dofir bieden ech eng Kéier déi zwee Keessevertrieder, Keessepréifer. Dat wier dann de Camille an den Libor. Libor ass net do. Ech hunn zwar do kee Mandat, do ass dann eppes falsch eriwwer komm. Gutt, da musse mer dat dote rapportéieren. Da spare mer dat eng Kéier. Da geet da viru mam Flëpp Backes sengem Tätegkeetsbericht. Jo, Mëtteg. Ech mech am Fong elo kuerz, mä mir sinn jo net all iwwel, dat schéngt am Spektrum. Jo, och wann ech elo net ugekënnegt gi sinn, mee jo, d'lescht Joer war en interessant Joer. Mir hate vill, hu vill gemaach, fannen ech, d'lescht Joer am Allgemengen, am Präsidium. Ech hunn och do meng bäigeluecht. Ech war op all de Parteileedungen, alleguerten de Präsidiumsversammlungen an der Diskussiounsrunn, wou ech am Derbäi dann iwwer eis Pressekonferenz do iwwer d'Rentrée politique Wat awer elo ausschléisst, d'lescht Joer Wéi gesot, gemaach an och do deene Leit elo dobäi enger Säit vun engem Gesellschaftsspier, op där anerer Säit awer hoffentlech och e bësse fir. Wa mer vum Sonnerkongress schwätzen, dat Thema komme Méi konkret am Ëmgesat gi sinn, aus diverse Grënn, well keng Zäit war an esou weider. Responsabel. Partei ausgesäit, wéi een se organiséiert a wat dee ganze Volet. An duerno si mer zur Conclusioun komm, datt mer déi Saach nach mussen e bësse méi effikass maachen. An dat ass eng Tâche, där ech mer ugeholl hunn a wou ech och frou wier, wann ech se weiderféiere kënnt. Do komme mer duerno nach. Supervision des tâches, net Supervision des, der, der, vun der Keess, mee hei ass et da vun den Tâchen. Dat heescht ganz einfach esou praktesch eng To-do-Lëscht halen, wou ech e Relevé halen iwwer alleguerten déi Saachen, déi mer maachen, déi mer eis virhuelen ze maachen a kucken, datt mer déi Saache ganz einfach net vergeessen. Et ass net fir de béise Monni ze spillen, et ass net fir Leit elo do unze. Se ze vernännen, wann iergendwéi eppes net gemaach ass. Et ass ganz einfach, et geet drëm, fir datt de Saachen, déi mer ugefaangen hunn, datt déi net vergiess ginn. Zum Beispill eng vun deene Saachen, mir hunn zwou, dräi Pressematdeelungen dëst Joer gehat, déi ware fäerdeg, déi waren deelweis scho korrigéiert, déi ware praktesch dréckräif da fir erauszeschécken, an dann aus iergendwelchem Grond hu mer se net geschéckt, well et vergiess ginn ass. Gutt, dat ass Energie, déi mer verschwenden. Dat ass net gutt, dat ass net professionell. An dat ass eng vun deenen Aufgaben, déi ech elo dëst Joer gemaach hunn, fir dat einfach ze ënnerbannen an d'Leit dorunner ze erënneren. Gutt, wat ech elo d'nächst Joer wëlles hunn, dat zielen ech Iech deen aneren Dag. Ech soen Iech awer Merci. Jo. Kënne mer eis zwou Minutten Zäit huelen a kucken, wat do dat selwecht ass, well dat geet engem richteg op déi Kennt een sech heimat e bëssen aus? Wat has du viru gemaach? Do war Kann net sinn, datt déi Mik zum Mikro sinn. Déi war gutt. Kënne mer viru Jidderee fënnt deen och an den Ënnerlage rëm. Da komme mer bei e weidere Bäigeordnete-Member, deen d'lescht Joer zu Péiteng gewielt ginn ass, nee, deen, pardon, deen zu, deen zu Koplescht op eisem ausseruerdentleche Kongress gewielt ginn ass. Deen huet de Carlo ersat am Präsidium, fir dass mer erëm nees vollzähleg sinn. Deen huet sech fir haut leider entschëllegt. Et ass nämlech esou, dass kuerz no senger Memberschaft am Präsidium säi Papp gestuerwen ass an ass seng Mamm säitdeem bettleeëreg oder och net gesondheetlech gutt drop. Dofir huet en sech fir haut entschëllegt. Säin Aktivitéitsrapport steet och am Programmheft, sou dass mer dat fir haut hätten. Berichter vun de Präsidiumsmemberen. Dann da géif ech nach eng Kéier bieden eropzekommen, fir zum Budget oder zum Bilan Stellung ze huelen. Mam Bilan, well mer do elo e klengen technesche Problem hu mat den Laschen an och wéinst de Bilan ass am Moment bei der bei der Fiduciaire fir eng Kéier Schlusskontroll dervu gemaach ze ginn, éier mer en areeche beim Cour des Comptes, géif ech da proposéieren, datt mer dat op den nächste Kongress oder der nächst Versammlung iergendwéi verleeën mat der Ofstëmmung, well hei gëtt dat dann, ah, ass elo een. Libre ass do. Si ass ëmmer do. Naja, dann. Gutt. Dass d'Keessebriefer och d'Méiglechkeet haten, op de Bilan dee Wäerter géife mer den Präsidium walten. Awer do een Dat gëtt Da géing ech Ech kréie grad zielen. Soen ech Merci. Dann Merci och fir vun den. Jo. gewëss Zäit ginn, Zäit, datt eis do sinn, fir frësch Ideeën ze bréngen, fir frësche Wand ze bréngen. Et soll keng Posten déi Leit um Stull halen. Dat ass och sécherlech motivéiert, dat weiderzemaachen. Ech si motivéiert, 3 Wahlkämpf nach matzegoen. Ech sinn eng zëntlech Fra ass do manner motivéiert, dann erëm wéineg doheem sinn. Virdru scho gefrot ginn, jo, firwat domadder? Ech dat erklären, eng Wahlkampf ze kréien, dem Christine undoen, datt Dir mat Afloss an deementspriechend Wat is dat? Mäin Zil Joer gemaach hunn, esou fir déi nächst 3 Walen ze gewannen an de Gemengewalen kommen 2009. Dofir wäert ech kämpfen. Un Iech duergeet, ob Der méi kleng Ziler wëllt hunn. Mat mir sinn och derbäi, 2% ze kréien. An déi puer 100 Stëmme wäerte mer 2018 siche goen. An da geet déi nächst, da geet déi nächst Period vun der Piratepartei richteg lass. Ech soe Merci. Merci Sven fir deng Kandidatur. Lo ass dann traditionell déi Méiglechkeet fir d'Kandidategrillen. Wann der Froen un de Sven hutt, dann ass elo den Zäitpunkt fir déi ze stellen. Jo Myriam. Ma ech wollt froen, ob s du fir bei de Gemengewalen kandidéiers, ob s de mat hues eng Lëscht voll ze kréien an dass du mengs, wat an dengem Walbezierk an de Gemengewalen ass. Ech hunn déi éischt Fro scho virun der Press bei der Rentréespressekonferenz beäntwert, Jo, ech wëll bei de Gemengewalen an der Stad Lëtzebuerg kandidéieren a jo, ech wäert meng Sektioun och bieden, fir do zum Spëtzekandidat gewielt ze ginn. Dat zum Thema, Wëlls de kandidéieren, wëlls de eng voll Lëscht hunn? Jo, jo an nach eng Kéier jo. Wat ass de gréissten Challenge vum Bezierk Zentrum? Dat ass sécherlech 27 Leit ze hu fir an der Gemeng Lëtzebuerg unzetrieden. Dat sinn der 6 méi wéi mer bei de Chamberwale gebraucht hunn. Dat ass eng knackeg Nummer. Déi wäerte mer awer packen, do sinn ech absolut confiant. Mir hunn do schonn e puer gutt a ganz gutt Kontakter gehat. Den zweete Punkt ass, mengen ech, als Challenge am Bezierk ass et, aus der Stad erauszekommen. Dat heescht, den Uelzechtdall besser ofzedecken. Mir hunn e puer Kandidaten. Den Zentrum ass nieft dem Bezierk mat deene Majorten automatesch grouss Lëscht am Holzstall an de Spektrum ronderëm d'Stad Lëtzebuerg. Ofzedecken. Ass ee klengen Challenge am Zentrum eng ganz gutt ka bauen. Gëtt et soss nach en anere Kandidat? Ech hat méi zu Bartreng si geplënnert, mee sinn awer motivéiert an ech wäert mech och dofir. Wéi de Sven virdru gesot huet, an ech sinn och do bereet, et och ze maachen. Sinn och iwwerzeegt vun Wat mengen ech op nach soen am Wéi gesot, mir sinn den Leit dës Kéier net gewillt wëllen. Dat ass ëmmer e Problem, dass se wëssen. De Wahlgang eröffnen. Nee, dat ass eng Fro, jo. Dat ass eng Fro do. Dir kënnt, Dir musst awer net.